Komunidade Aimeti Laran lamentavel ho desizaun Tribunál Distritál Dili ne'ebé konsidera la justu ba kazu rai Aimeti Laran. Aldeia São José, Suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Hato'o ba: ida, Prezidente RDTL, Señór José Ramos Horta. Rua, Prezidente Parlamentu Nasionál, Señór Aniceto Guterres. Tolu, Primeiru-Ministru, Señór Taur Matan Ruak. Haat, Provedór Direitus Umanus no Justisa nian, Señór Virgílio Guterres CC. Ida, Juís Relatór, Señór Duarte Tilman, iha Tribunál Rekursu. Rua, Juís Administradór, Señór Afonso Carmona, iha TDD. Tolu, Veteranu da Guerra, irmaun Kay Rala Xanana Gusmão. Haat, Veteranu da Guerra sira seluk. Asuntu: órgaun soberania solisitadu tenke fó konsiderasaun ba leis ne'ebé povu ki'ik sira foti iha asaun kontra prátika injustisa iha tribunál. Povu ki'ik 2000 ba leten ne'ebé halo asaun iha Dili, la'ós ema polítiku atu luta ba podér polítiku hodi ukun-na'in sira ko'alia oioin, maibé nu'udar sidadaun lori lei kontra prátika injustisa iha tribunál atu proteje Manuel Gusmão nian direitu ba rai Aimeti Laran ne'ebé nia hela durante tinan 60 resin, husi 1962 mai oin. Tanba Señora Juíza Zulmira no advogadu Manuel Tilman ho nian grupu uza RDTL nian tribunál atu repete fali Abílio Osório, Eurico Lemos no Kopassus Indonézia sira-nian prátika injustisa koloniál iha tinan 1996, ne'ebé Zulmira rasik tau nu'udar faktu provadu iha nian dokumentu sentensa, trasu pájina 3-3.1.15, lei sira ne'ebé povu ki'ik foti mak tuirmai ne'e. Ida, lei ne'ebé asegura povu nian asaun kontra prátika injustisa iha tribunál, K-RDTL nian artigu 1, númeru 1. RDTL nu'udar Estadu ida ne'ebé demokrátiku, artigu 2, númeru 1, soberania hatuur metin iha povu, artigu 6 ida ne'ebé hatuur iha justisa sosiál, artigu 42, direitu ba reuniaun no manifestasaun, artigu 48, hasa'e petisaun ba órgaun soberania hodi defende sira-nian direitu, lei-inan no lei-oan sira, artigu 118, númeru 1. Tribunál sira maka órgaun soberania ho kompeténsia atu hala'o justisa hodi povu nia naran. Rua, lei ne'ebé proteje Manuel Gusmão nian direitu ba mak tuirmai hatudu. A, uzukapiaun espesiál husi lei númeru 13/2017, de 5 de junho, artigu 15 no artigu 21, CC-TL nian artigu 1214, 1215 no 1216. Tanba rai Aimeti Laran, uluk rai-fuik, ai-laran-tuan maka Kelgamo, eis-prizioneiru, no nia oan Manuel Gusmão, sobu hodi halo to'os, natar no kuda ai-horis oioin ho sira-nian rezidénsia fiksa husi 1962 ho forma pasífika no ininterrupta to'o ohin loron, ho durasaun tinan 60 resin. B, K-RDTL nian artigu 2, númeru 4, no artigu 54, númeru 1, tanba iha 1996, wainhira Abílio José Osório, Abílio Osório ho nian grupu sobu produsaun agríkola iha Aimeti Laran, kaer Manuel Gusmão, hodi lori ba kastigu iha Kodim Dili durante semana rua, enkuantu Kelgamo ho sentimentu todan monu ba moras no mate iha Aimeti Laran, tinan 1996. Maibé molok mate, Kelgamo tuir tradisaun entrega oralmente rai Aimeti Laran ba nia oan Manuel Gusmão, ho lia-menon ikus atu labele husik propriedade ne'e monu ba ema seluk nia liman. Tolu, K-RDTL nia prinsípius, artigu 121, númeru 2, sura ho artigu 119 no artigu 120, no mós CPC nian artigu 623 no 624, ne'ebé juíza Zulmira viola ho métodu inkorretu, hanesan tuirmai hatudu. A. Zulmira la independente no sadere liu kedas ba autora ho nian jerasaun, hodi tau hotu sira-nia istória ba faktus tuir dokumentu sentensa nia pájina 2 no 3, hanesan trasu 3.1.1 to'o trasu 3.1.7 no 3.1.9 to'o 3.1.12. Sura ho boletin ofisiál Álvaro Conceição no aforamentus husi kolonializmu portugés, ne'ebé la'ós sertifikadu no osan-na'in sira bele inventa. Nune'e tenke komprova ho realidade iha terrenu katak autora sira ne'ebé foin mosu ho reklamasaun ba rai ne'e iha 2009, hela duni iha Aimete laran, halo natar, to'os ka obra seluk iha fatin ne'ebé ema públiku sira bele haree ho matan. B. Maibé juíza Zulmira lakohi halo inspesaun iha terrenu hodi komprova, tanba realidade objetiva hatudu kontráriu katak iha Aimete laran só Manuel Gusmão ho nia aman maka hela iha rai ne'e desde 1962. Ho sira-nian rezidénsia, natar, to'os, ho plantasaun ne'ebé to'o ohin loron tuan ho tuan ona. No mós señora Zulmira tau kompletu autora nian testemuña ho sira-nian deklarasaun nakonu ho invensaun hanesan Sertório Julião, Francisco da Cunha, Fernando P. de Araújo no Geralda da Costa, ne'ebé sai fali autora hodi lakon ho keixa kona-ba okupasaun 1999 hasoru Manuel Gusmão. Naran sira-ne'e hatudu iha dokumentus sentensa nia pájina 4. C. Enkuantu husi parte sorin testemuña Paulo Parada, Augusto de Oliveira, Sebastião Ximenes no Ângelo da Costa durante prosesu julgamentu aprezenta faktus reál kona-ba rai Aimete laran nia istória katak Manuel Gusmão ho nia aman Kelegamo hela kedas husi 1962 to'o halo to'os, natar no kuda ai-horis ho deklarasaun tomak iha dokumentu sentensa ne'e. Ida-ne'e hatudu momoos katak Zulmira sadere ka haleis liu duni ba parte autora no la independente. Bele loke señora Zulmira nian dokumentu sentensa ne'ebé haruka tiha ona hamutuk ho dokumentus petisaun ba fiskalizasaun abstrata iha loron 28 fulan Fevereiru tinan 2023 hodi konfirma. Haat, no mós tuir KRDTL nian artigu 13 númeru 1, Tetun ho Portugés maka RDTL nian lian ofisiál. Nune'e, lei-inan no lei-oan sira hakerek ona lian ofisiál rua ne'e hamutuk, hodi povu bele hatene husi Tetun, sura ho órgaun soberania sira ne'ebé halo tuir hotu ona. Maibé prosesu julgamentu no desizaun ba kazu sira iha tribunál hakerek de'it ho Portugés ho liafuan mesak difisil, desligadu husi Tetun, nu'udar espasu ne'ebé bele tau buat loos ba fali sala no sala ba fali loos, hodi prejudika povu ki'ik nian direitu tanba sira la hatene Portugés. Hahalok ida-ne'e dala ruma husi malae Portugés balun iha tribunál atu repete tan malae Portugés seluk sira-nian hahalok ne'ebé lori irmaun Kay Rala Xanana Gusmão ho nian governu haruka fila ba sira-nian rai iha tinan 2014 no 2015. Tanba sei rai kultura justisa koloniál iha sira-nian kakutak hodi servisu la loos iha RDTL nian tribunál. Nune'e, nu'udar povu nia servidores, tenke fó mós atensaun másima wainhira hala'o fiskalizasaun abstratu iha Tribunál Rekursu no Tribunál Distritál Dili. Lima, lei sira ne'ebé mensiona iha ne'e mai husi dokumentus petisaun ba fiskalizasaun abstratu no dokumentus seluk ligadu ba povu nian asaun. Nune'e, ezije ba órgaun soberania solisitadu tenke fó konsiderasaun hodi halo lalais fiskalizasaun abstratu iha Tribunál Rekursu no Tribunál Distritál Dili, tuir dokumentus petisaun iha loron 28 fulan Fevereiru tinan 2023, ho baze iha KRDTL nian artigu 150, sura ho artigu 120, atu hadi'a justisa iha tribunál. Tanba povu ki'ik hamutuk 2775 ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão, la aseita wainhira ema balun ne'ebé la iha konsiénsia patriótika hakarak taka sira-nian prátika injustisa ho naran tribunál no Estadu atu repete fali Abílio José Osório ho nian grupu sira-nian asaun koloniál iha 1996, hodi hadau tan Manuel Gusmão nia rai Aimete Laran ba dala rua. Abílio Osório sira-nian hahalok ho koloniál iha tinan 1996 labele repete tan iha RDTL nia independente no soberana ne'ebé povu maubere defende ho fakar raan no mate mohu durante funu naruk. Aimete Laran, Comoro, Dili, 16 de março de 2023. Husi povu ki'ik sira ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão, husi númeru 2775 ne'ebé solidáriu ba Manuel Gusmão, ho nia portavós. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.